Ya, punya juga. Kamu sih kan? Oh. Ini ada seratifnya. Tidak ada nih. Oh, dipanggil. Orang sirik. Wah ya kalau orang sirik nih. Sih kak. Singkirkan dari muka bumi. Ini dekatnya sama kayak gini. Stop ya. Berangkat sama Nino. Apa Jik? Gas. Ayo sholat awalnya bang. Atau tidak mustahil bagimu menggapai bintang di langit. Bersih. Bersih.
Nonton lewat. Aku ngerti ini tumpah. Iya, biar nanti Botol mana botol? Basah sakit. Ya kayak kaki mah pakai es mah. Ayo, mana apa kok? Nggak beli. Dulu zaman dulu nggak ada adanya es yang Es lilin. es lilin ada sekarang kita es aku. Sebenarnya banyak kok sebenarnya. Itu banyak ya. Ada nggak? Tapi di rumah ada, tapi murah dah, ini murah. Pak Bolo lah. Aduh. 30 di pasar. 40 orang jual. Dimakan macam mana? Tak ada dimakan. Belum keras gitu. Besok. lah. Besok mau ajak makan. Dia tuh jalan ini kena beli di sini. Tahu kamu bilang berapa? 1000-an semuanya. Pondok. Itu ada, tapi aku bilang sayang tuh bisa apa? Itu kan taekwondo, oh Yanti. Ada di Ini luar. itu taekwondo, ini bisa apa? Kalau di sekolahnya ada taekwondo ikut aja taekwondo. Taekwondo itu deh, silat. Oh, ada silat, silat. Oh, ada be tambahan lagi. Wih, ini men. Menurut PR informal. Ada ya. Ininya. Tiga.
biasa ya, agak kecil. Kecil ya? Agak bingung, kayaknya kecil. Beda merek ya? Ya. Kucing. Berak dia. Berak dia.